Svijetom kruže glasine, da je ludilo u zraku, al mi nemamo problema, nama ide sve niz dlaku. Ta fleka tle je cool, zdaj pa sam še tamo ko damo eno fleko. A veš, to tako zlučno to še da, veš. Skozi smoče in da se smočkata, veš. A ja, se pobi ga povleke najprej skozi pol po gor, veš. Ne, nož tu. Ne. Ne, čisto što. Koga pa trči, vse zdaj tle ne ramo do trka. Formulu ljubavi ne boli se. Pripravljamo plac za video spot, Rock Satellite. Nismo zavolili. Nova generacija, to vse je novo. Generation. Ja, tekmo pripravljamo plac, nekaj moramo na koncu. Upam, da bo v redu. Evo, zdaj pa. To sem da nosi klej na slovno, pol. Kateri, super Bowl. Zakon bo mislim. Mrliški prt. Ja, res je imamo mrliški prt. Neka nova bolja generacija. Krajne se slistrira, kjer je luči delaš, Stol? Stol so spizdili, stari. Ne se fuk. Ištveni. Kakšen stol? Njegov stol so spizdili. Stari. Kaj se še Ja, da treba nek najde, hitaj. Pizda, makada. zdaj tak malo vidno, kako je. Sam desetina. Direktorski. Snemamo video spot, stvar se sprema, tam se pripravlja in to je to, ne, bobne smo zdaj sestavili, počasi bomo po moje začeli delati, ne. Mi smo začeli snemati. Ljubavi ne boj se, stižu bolje godine. Pogledaj sad u moje sjenice, pogledaj, vidjet ćeš šarene stepenice. Imate vi delince od teh flayerjev? Šmejo sem ga pogovoril. Ne se fuka. Zdaj. Ne, zdaj imaš eno, ne spuščico, samo enaj. Dela na drugi delince, kaj? Dajmo ta kurac od spred od cajta, da to preštudiramo, a ne? Da šti ti tako, da videti. To pa zdaj kot slip automat. Ja. Pa sem dal za trojko enter, pa smo naprej, pa tlele play, pa smo na zadnjem, pa ga imamo. Zdaj pa sem še enkrat play. Ko je kjero, Grega? Izber. Grega, kjer tole, a? Rikca. Neka nova bolja generacija. Pogledaj, sad u moje sjenice. Mislim, to bomo polka, bomo ne, samo playback. Zdaj le kitne pa to dostati, ne razumiraš mi, a veš, mi na odzati iz strena pa ta od spritu sredica pa. Veš, tako da si fokus pa tam. To je škoda, ki mi je kar lufta tole malo. Slišiš, koliko smrdilo, tako telovadec. Ko to malo drži, da je en šrav. Ja. Čist. Nova nacija. Neka nova bolja generacija. Pogledaj sad u moje sjenice, pogledaj, vidjet ćeš šarene stepenice. Kreni sad na prvi kat, dok te zove nova nacija. Ma niti ni časa za tremo, treba pripraviti sceno in vse, tako da niti ne razmišljam. Sad u moje sjenice.